Rumah den, Rika. Manga tu, mamakak ah. Jaleh inyo ndak ka mangarati yang kau kecekan doh. Apo yang kau cari? Rompak Mona ma nyo, Mak? Tu yang di muko kau tu ah, tu. Kau ulah lah kali cocok kau tu mah. Nampak doh, Mak. Mona pai sakolah lu. Ya, elok-elok, sawah tu jan dilanyah bana. Saya tadanga tau. Yo. Kau ciek ah. Mangaja-mangaja ha. Mangaja kau. Pai, pai, pai. Jadi, baa anak ambo ko, Kak? Model itu juo anak amaknyo. Model itu baa cek gaek ko? Indak ka sanang gai anak amak nampaknyo dek den doh. Kama ka amak cari dukun pai barubek, ndak ka sanang gai anak amak doh. Tu baa ambo raso dek, Kak? Acok-acok se amak bawok si Rika tu kamari. Ayolah, Kak. Ambo pulang lu, Kak. Jadi. Makasih, Kak, ah. Yo, samo-samo. Harus baa den jo kau, Rika. Den bunuah kau, amuah kau malai. Litak batin den jo kau. Kok di tangah lauik den ko, ah. Lah tanggalam iduik den. Galak nampak den di kau. Dende, paja ko juo nan basuo. Ni, janganlah mengharapkan sesuatu yang tak mungkin macam tu. Apo kasih kau ngecek model tu? Kecek kau ndak ka cegak anak den. Cadiak, caliaklah, cadiak anak den pado anak kau, Sukma. Pulang, pulang lai. Ndak ado guno malam paja, ko do banyak karajo di rumah lai. Oi, kue aku diambiaknyo. Kau cacek je lah anak den. Duduak siko, Mak pai kalua santa lo. Rika! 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 Eh, baa lah caronyo mangecek ka paja ko. Lai ado amak kau di rumah? Oh, ka sawah. Lai ado paralu jo inyo sabanta. Sabanta baru basobok samo amak, lah taragak lo den baliak. Tunggu lu, jam bara den basobok jo amak tadi yo? 8, 9, 10, 11. 4 jam den basobok jo amak, lah taragak lo den liak jo amak. Yo bahayo amak ko, kanai hati bana den jo amak ko mah. Sobok jo amak lah den. Kama si Rika tadi yo? Rika! Ko ka den antaan ka amak ko. Ai. Tupek juo basobok jo amak. Den tadi kamari basapeda, nak. Oh iyolah, gaek ko lah palupo. Assalamualaikum, Tuk Amak. Ko. Oi, yo rajin angku mah. Nah, waang mah. Lah mangecek jan tibo doh. Alah mangecek den tadi. Cak den kamari lai. Ka pai kama ko? Pai lo. Nan usia den. Den pai lo, ambiak rukuak ka jawi. Oh yo, elok-elok lah. Ah, mangareh lo ang buyuang. Den karek talingo ang lo. Kecek pakak den. Baruak. Gilo ang kayaknyo. Mak! Mak! Eh, maaf, samak jalan ko, Mak, ah. Manga gek kamari? Lah gaek ndak jo tau jumua lo, gata bana. Itulah, Mak, tadi den disuruahnyo dek si Rika maanta lantang ko kamari, ah. Nyo turuik bana ka rumah den tadi, tolong taan lantang ko ka tampek Amak, katonyo. Baa kok ka rumah gaek lo inyo? Ma sawah dakek dari rumah ambo mah. Eh, ndak lo tau awak doh, Mak. Mungkin nyo manjodohkan awak, mungkin ndak? Aka urang gaek ko, ah. Ndak buliah berang-berang tu doh, Mak. Beko tambah buruak, Mak. Beko Mak lah buruak, yo. Pulang lah, gaek. Ayolah, Mak, kalau gitu, Mak. Yo, pulang, Mak. Makasih yo, Gek. Yo, Mak. Elok tatunggu kau, Gek. Yo. Aduh, aduh, urang gaek. Bara kabek lai tu, Ni. Lai sudah laki kalua tu. Ambo pai manggabalun jawi lah. Sumbayang ko kaja dulu, nak pai manggambalo jawi doh. Ha. Bawa karuang tu siko, Ka. Ka. Nah, kabek sayua ko sakali. Beko den agiah ko pitih 500. Ha, paja tu manyasak ka pai manggambalo jawi tu, ha. Manga juo inyo tu babawo karajo lai, Ni. Caliak aia saleronyo tu, ha, nitik-nitik ka sayua. Alun beko muncuang urang gaeknyo manciriak pulo. Makak siang mah, karajoan tu lu. Baiyo muncuang ni ko mah. Iyo, iyo, ko salasai dek ambo nyo, ah. Rika tu mampalamo karajo, ah. Eh, mamakak se mah. Beko den bae ang jo sayua ko, ha? Kabek ka? Bara sayua ko, ko, Neng? Lai ndak kanai salero paja ko, Neng. Manga lo dibaok-baok paja ka siko, Neng. Buek ndak laku galeh se mah. Beko berang mandenyo mah. Oi, Da, sayua ambo ko satu sakabeknyo. Jan anak urang lo nan bauruih. Ko ndak bagunjiang manyakian ati urang. Bali duo, Neng. Ko ndak doh, Da? Ndak di deh. Kanai salero paja ko mah. Ganti. Pandai kau kah? Mak! Lah pulang Mak mambali sayua? Ah, den baok Rika pai manyabik rumpuik untuak jawi ah. Pai se lah waang. Biasonyo waang surang se mah. Ndeh, bilo lai ah. Eh, manjo bana mah. Iyo ndak, Ka? Peklah Mak pai. Iyo, hati-hati. Duduak siko lu yo, Ka. Mak manyabik rumpuik lu. Wah, ado teh, minum lah lu. Iyo, iyo. Duduak siko lu. Mak manyabik rumpuik yo. Lapeh awak, Ka. Pulang iko kawan mamak tampek gaek yo. Iyo, mamak pai barubek ah. Tapi jan kecekan ka One nak. Ko digalakan lo di One ko. Iko lah mamak carito deh. Abihan teh lu. Yo. Itu pai tampek gaek lai. Mamak barumpuik untuak jawi ah. Iko heboh lo nak muncuang One tu. Alun jo lai, Tam. Lah basindau lapa jawi dek waang ah. Ah, nak iyo mode tu, nak ka? Ayalah. Capeklah. Payuak lai. Bawa galeh tu ah. Mamak barumpuik ah. Naiaklah, Mak, Mak. Ayo jo lah, Gek. Nyinyir bana nyo. Ado, Gek, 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 Gek. Alun naiak ambo lai doh. Alun naiak, Mak, doh, Gek. Jan mangecek jo, Gek, lai. Bialah ambo pulang surang. Lai, Mak, Mak. Bia ndak anuak lah, Gek, lai. Amak, ndak sangajo dek ambo tadi doh. Lagian amak tadi naiak ndak lo elok-elok doh. Ha, jadi ambo nan salah, gek? Pulang lah, gek, lai. Eh, Mak, siko lah. Bia ambo ubek-an sakik mak tu, ah. Ndak paralu doh, gek. Pulang lah, gek, lai. Ado paralu apo ang kamari? Hah? Deh, sagan den mangecek ka gaek ah. Kalau sagan elok ang pulang lai, ndak usah ang barubek ka siko kalau sagan-sagan ang samo den. Sabana den yo minta ubek ka gaek. Ubek untuak ka a? Ubek untuak One Laman supayo dapek laki baru? Indak. Ah, tu untuak jawi ang supayo baranak kamba? Dah ado gaek mah. Supayo padusi mandakek ka den ah. Apo? Supayo padusi mandakek ka? Tu kan lah ado Rika dakek ka ang tu mah. Yo kan, Rika? Indo gaek masih janjo Rika gaek sudah tu. Kurang apo Rika dek ang lai? Kan lah rancak Rika dek ang tu ha. Jadi den sabananyo lah tahu mukasuik ang kamari. Supayo cewek dakek samo ang tadi kan? Iyo. Oke lah, tunggu sabanta deh. Nah, jadi. Apo ko, gaek? Itu bungo tujuah rupo. Sabalum mandi beko, waang randamkan bungo tu ka embe. Siap tu, ang basuah saluruah tubuah ang yo, salamo saminggu. Ni bungo nak jadi dah. Bungo tu ang agiah aia bak ang ko. Oh, siap, siap. Yo, sarang den baju gaek ah, mandi, sarang den sampik ah. Maminjam ang kamari. Eh, indak, salang sabanta. Oh, jadilah kalau kayak itu. Tunggu sabanta pulo yo. Ah, jadi, jadi. Ang tolong jago elok-elok sarawa tu yo. Jadi. Buliah den curhat ka waang? Ah, curhat dong. Aden sajak kapatang alun ado urang nan mambayia pitih ka den lai doh. Nah, den ado pitih saketek untuak gaek. Alhamdulillah. Ondeh, makasih dapek pambali talua itiak di den. Makasih banyak yo, gaek yo. Oh, jadi, jadi, jadi. Den pulang lu. Iyo, ang tolong jago si Rika tu elok-elok yo. Ah, jadi, jadi. Aden suko ka amaknyo di ang. Ondeh. Yo, gaek, den pulang lu. Yo, samo-samo. Mona, tolong basuahan piriang tu ka atang aia, ya. Iyo, Mak. Deh, gaek ko urang lo disuruahnyo panek apo sakolah. Manga kau, ha? Manga kau, ha? Pailah kau. Manga kau, ha? Ah, manga dek ka sikolah ko, Da? Tu lah, Uda, jambu amak abih di si Rika tu, ah. Anak den takuik lo jo inyo, Da. Samo utak den mancaliak inyo, Da. Tu den turuikan ka rumah amak e lai. Ambo iyo lo, Mak. Kau harianlah paja tu lu. Lai tahu kau, iroh digigik dek paja tu. Indak, Uda. Paja tu kini lah manggaduah lo kini mah, Uda. Ayolah. Uni! Ni! Kalualah, Ni! Uni! Kama Uni ko? Ha, masih di siko jo lai, Mak. Kau caliaklah tangan den, ah. Lah merah, digigik jo Rika. Kau imbaulah mak tu lai, Da. Jadi. Uni! Amak! Ni! Mak! Ah, manga ko, manga? Ni, caliaklah, baa ka indaknyo, tangan den lah mamerah digigik jo inyo. Oi, Mak, jagoan anak tu saketek, Mak. Abih jambu den dek inyo, Mak. Sampai-sampai anak den takuik lo jo inyo, Mak. Iyo tu, ndak dijagoan anak den gaek ko doh. Masuak ka rumah den, abih rumah den diusai sado. Ah, ado juo lai, ado juo lai. Mona! Mona! Iyo, Mak. Kau cari adiak kau tu lah. Manyusahan den ai iduik e. Iyo, Mak. Lah, Mak lai. Pulang ka Rika. Ah, Rika, jan manyusahan amak jo lai ndak? Jan pai kalua-kalua jo. Kok nyampang Rika maupun urang juo, amak kabek kaki tu lai, tu lalok di kandang ayam. Lai nio? Kau iyo lo, manyusahan den se karajo kau. Tanang se di rumah baa nyo. Lai tadanga tu. Kabek se lah nyo, Mak. Ah, lalok lah lai. Malam ari mah. Ko banta, Mona. ka sawah, ha. Den pai sakolah lo yo. Janlah lo kau, barang amak ka den beko. Woi, lamak duduak ang siko yo. Ah, iyo ah. Ai, ko den tu bakwan untuak ang saketek ah. Hah? Ago? Bakwan. Oh. Makanlah lu. Makasih banyak ah. Yo, yo. Ka ma ang ko? Dak ado, aden nio duduak siko sajo. Hah? Aden nio duduak siko sajo. Oh, iyo, iyo. Pakak bana. Duo mah, makan lah. Ah, makanlah dah, dah lah makan tadi. Iyo, iyo. Oh, Mak. Yang kau. Singgah lah lu. Ko makan bakwan ah. Gaek mambaok. Taruih lah kau, ambo ka mamasak lo. Ondeh. Yo elok nan laku amak ko eh. Baa namo makan bakwan ang tu? Kapatang nyo jatuah jo den basapeda, dang. Mungkin nyo berang ka den mah. Hah? Kapatang, inyo jatuah jo den basapeda. Mungkin nyo berang ka den. Alun jo ditarimo cinta ang lai doh. Eh, kapun. Kapatang, inyo jatuah jo den basapeda, mungkin nyo berang ka den. Eh, iyo jan maibo jo ang lai. Aden kok ang ibo ko ibo lo den ah. Yo, itulah kan, baa lai. Den cinto ka inyo dang. Hah? Aden cinto ka inyo. Aden ado caro untuak ang. Apo tu? Tapi den bisiakan ang lu. Ah, yo, jadi, jadi. Tahu lo urang kan. Ah, jadi, jadi. Apo tu? Ang pakai ubek kampuang. Ang mambisiak tapi dek dak den ang mangecek. Lai tadanga dek den nyo. Kalau jo ubek kampuang tu rasonyo ndak batua doh mah. Hah? Kalau jo ubek kampuang tu rasonyo ndak batua doh mah. Cinta tu tulus dari hati dang. Aden ado caro ciek lai untuak ang. Apo tu caro ang tu? Ang pakai baju model Rhoma Irama, supayo baubah lo panganaan amak tu ndak? Itu ide bagus tu rasonyo di den mah. Hah? Ndak nio ang doh? Itu ide bagus raso di den mah. Ah, iyolah, weh. Ah, aden baru bali baju tadi malam di pasar raya. Weh, mantap tu. Masuak baiko. Deh, kama lah si Bahari tadinyo ko? Adi lah galok lo nampak ya. Aden ka maajak amak pai main lo, lamo na tibo. Eh, Bahri, Bahri. Oh, assalamualaikum. Weh, waalaikumsalam. Weh, tibo ang kini po yo. Lamo dinunggu ang ah. Ko baju yang kecek den Rhoma Irama tu ah. Oi, ko baju yo ko. Dari ma dapek dek ang ko? Ma ado den cilok, ko yang den bali tu. Eh, pakak bang, ko dari ma ang dapek baju ko? Oh, den bali. Deh, dapek. Den bali. Dapeknyo den. Den bali, ko yang model Rhoma Irama. Oh, iyo, iyolah, iyolah. Di ma ang bali, di ma ang bali baju ko? Di pasar malam, patang ko. Oh, pasar malam. Rancak ko, lai buliah den pinjam ko? Eh, jan lah, wak. Bali patang baru, den pinjaman je ka ang nyo. Iyo, kan itu kato den mah, lai buliah den pinjam baju ko. Ayo, lah ang pakai doh, supayo nio lo amak tu jo ang kan. Iyo, iyo, mantap tu. Ko, ado kacamato, pakai kacamato lo ko. Ang cubo lah lo. Lai gagah den ko. Tapi kalam nampak di den, ah. Eh, ndak baa tu doh. Ndak usah lah pakai ko dak. Jan patahan lo. Ma ado nan mamatahan nan ko, ah. Beko lah ko. Den cuboan baju ko lu yo. Iyo, kawan nan elok, ah, nampak den mah. Ambalian den baju, eh. Lah makan, ah? Hah? Alah makan? Alah tadi. Eh, mantap tu, ah. Ado nan makan, eh, den ado. Ado ndak ado nasi den doh. Tapi ang lah makan tu, yo ndak ado nasi ang. Baa ko manggaretek den kadang ko, ah? Ko dek basobok jo amak mungkin ko dak? Amak di rumah, eh. Ma ado den sobok jo nyo? Aden dek kaka basobok jo amak, mangko den manggaretek ko, ah. Ah, itu yo, itu biaso itu. Alah kaka den nampak dang. Ang pakai ko, ah. Eh, tapi ndak mantap doh, kalam pancalian den, ah. Ha. Kan? Cubolah ang baok lu, antah amuah amak tu. Ah, jadilah kalau gitu. Den latak siko dak? Deh, deh. Alah. Lah. Den pai lu yo. Jadi, makasih ya. Ha. Bilo-bilo mari liak deh. Hah? Bilo-bilonyo kamari liak. Iyo. Jan lupo ang cuci nak. Ah, aman tu nyo. Beko den cuci kalau lah siap. Alah. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dapek awak ko. Pai main jo amak beko ko. Tapi kacamato ko raso den, ndak usah lah dipakai. Bahari ko, lah jaleh kalam nyo den. Disuruah jo makai ko. Ndak usah lah dipakai kacamato ko. Huh. Pek amak den cek lu lah. Pado ujan lah di beko. Assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam. Oke, kamari. Nama rancak saya, Mak, Pak, ya, Mak. Eh, bantuak sia lah gaek ko. Baju sia nan gaek pakai? Ni buliah awak masuak dulu. Ah, masuaklah gaek ko iyo, Mak Dato. Ah, tu manga gaek kamari? Tak ado doh, Mak. Tu manga gaek kamari? Bantuak sia gaek ko? Aden rancananyo ni maajak Amak pai malam minggu, ah. Deh, jan co nan mudo-mudo lo lai, Gek. Ndak baa doh, Mak. Sabanta nyo, Mak. Pulanglah, Gek, lai. Model urang-urang sawah, Gek, mah. Den ndak ka pai doh. Ambo ka lalok sanjo. Eh, pandai kau masak, Ka? Beko masuak lu salero kau ka dalam lauak tu, kau. Eh, santiang di kau masak mah. Yo, pandai one ko mah ndak? Ha. Ha, iko ka main ka tampeknyo. Yo, santiang anak amak masak yo. Mona! Apo, Mak? Kau yang masak ko? Yo, santiang anak amak masak mah. Alah, makan awak lai. Rika tu lah makan itu mah. Kok alun makan yo baa, Mak? Eh, kok alun tu, tu ado nasi jo garamnyo ka makan beko mah, ha. Mana? Ayo, pacaliakan. Alun makan kau lai? Ah, tu ado nasi ya, jo garam. Ngana itu lai. Oi, bisuak kau basuah piriang di. Jan di muko amak lo kau basuahan. Eh, kau di mana? Oi, di mano latak hati nurani kau tu? Caliaklah anak kau makan nah, balinang aia mato, bamakan katan indak bakarambia. Di mano latak parasaan kau tu jadi urang tuo? Eh. Makan banyak yo, Nak. Bisuak angku pai ka sungai cari ikan. Masak di Rika. Yo, kini angku pai dulu yo. Nah. Eh, salah mah, ndak kayak itu. Eh, baa doh. Manga? Iyo, tapi duo tadi, ya. Manga, Bona, tapi duo tadi, ko, ha? Urang lai, urang lai situ, ah. Ah, ndak dapek, Bona. Ndak dapek, Bona. Ndak dapek. Eh, kalau main tu ndak buliah jadi doh. Iyo, dek kau Mona. Ampun lah itu, ah. Manga kau di siko? Pulanglah kau, bek malu se kau di siko. Pulang, pulang, pulang lah. Pulanglah kau, Eka. Manga Uni, ka pulanglah. Adik kau yang mana? Ka mano Uni? Manga siko kau? Siko lah serbe doh. Ah. Dek a, Mona. Mona. Dek a Mona manangih? Rika tu mah, dek malu Mona se di sikolah tadi. Baliak panyakik e, Mak. Ndak talok Mona lai doh. sakolah si Mona tadi. Siko kau. Alah, Erika. Jan baparangai jo kau lai. Mambana den disabaleh kapalo, ah. Kau kecek kau. Lalu kau kalua-kalua deh, dong. Ka den agiah kau makan, dong. Salagi ndak elok jo parangai kau, kau ndak ka buliah kalua, dong. Tanang kau. Jan mangetong-etong. Mas. Jan malawan-lawan kau ka den. Nah, tanang kau di siko. Kau lapeh, nak orok den? Tam. Oh. Baa kok ndak ka siko si Rika nyo, Tam? Indak tahu doh, Ma. Lah ka ma lah nyo ko, ah? Lai ndak kanai berang dek amak e tu? Itulah, Mak. Indak tahu ambo doh. Pai maju sajo tu lai. Sanjo deh ko. Jadilah. Aden pai dulu, di. Jan lupo ang agiah makan jawi, nak. Iyo, didik anggaik ko, eh. Sakik palo. Kok ndak nyinyia, den ndak ka takana bagai dek waang doh. Yo, yo, pai lo, nyinyia, lai. Nek, baa sayo sakabek, Nek. Ko, Da. Babaliak pitih ko, Da? Indak, ma anak One nyo? Manga kau tanyo anak den? Anak den di rumah, eh, nah nyo. Indak Mak Itam doh, anak bungsu One, Surika. Lah kama nyo ko lah, dari pagi ndak ado nyo ka tampek den doh. Nah, nah, nampak kau Surika nah? Lai tadi ne, inyo di sekolah Rika tu mambuek masalah di kantin sekolah ne. Tu si Mona lah manangih-nangih mambaok Rika pulang. Lai ndak kanai berang dek amak den, eh? Ndak ado main ka tampek One lai. Yo, ndak tahu den ko lah. Aden maleh ka rumahnyo tu. Amaknyo tu muncuangnyo kasa bana. Eh, komodo ko yo rusuah ati ambo raso. Danga-danga kaba dari urang se lah, Ne. Ha, yo lah, Ne. Yo. Yo, Ne. Yo, Ne. Yo. Mona! Mona! Iyo, Mak. Makanlah lai, Nak. Tadi Amak lah masak, mah. Cubo caliak adiak kau tu di balakang lu, manganyo tu. Iyo, Mak. Nyo lalok, Mak. Latakan nasi di mukonyo tu lah. Lai jago laloknyo beko, langsuang makannyo. Ndak usah se nyo agiah makan lai, Mak. Mak! Mak! Mangan kau? Apo yang kau cari? Apo-apo je kecek kau lai. Caliaklah anak kau tu, ah. Kau pangani nyo, caliaklah anak kau, ah. Ndak punyo hati nurani kau jadi induak nampak den doh. Apo salahnyo ka kau? Apo salah kecek angku? Nyo manggaduah di sakolah Mona. Tanyolah dek angku. Kau model itu pulo, ndak punyo parasaan jadi dunsanak. Kini kau lapeh nyo. Iyo, iyo, ado lapehan. Nak, jagolah, Nak. Woi, tagak jo kau sinan lai. Kau lapeh lah ikek nyo lah. Iyo, iyo, ado lapehan ku. Caliaklah, kau pangan anak kau tu, ah. Model binatang anak kau kajadian. Kau surang. Dari dunsanak mancaliak-caliak, ndak ka ibo mancaliaknyo. Sangko den nah, dikati den nah. Sel dia. Pagi ari baru, Mak. Hah, Gek? Apo nan bamanuangan tu? Ndak ado doh, Gek. Pai kama Gek ko? Ko ah, mancari urek pisang dulu sabanta untuak ka bauruik. Oh, iyo lo, Gek, ambo nak ka pai ka sawah lo ah. Ah, iyolah. Jan bamanuang juo lai ndak? Beko masuak ka banda ko. Mak! Yo, Nak! Manga bisa balun sakolah siang tarakhir ni, Mak? Beko, Nak, beko Mak dapek pitih, Mak. Ni bisa tarakhir, Mak. Iyo, nak mandanga baa kau ko. Nak Mak dek karajo, ah. Iyolah tu, Mak. Sakik, Mamak? Iyo. Manga cari ubek yo, Mak. Hah? Manga kau tu? Mak. Mak. Den maagiah ubek amak lu. Tanang se kau di rumah, di. Den pai sakolah lu, di. Jadi salamo ko Rika yang magiah pitih balanjo tu? Ndak amak doh yo. Tu di ma Rika dapek pitih tu? Baru pai ko, Mona? Iyo, Nek. Amak sakik, tu cari ubek lo tadi, Nek. Oh, sakik apo amak kau? Tu si Rika di ma nyo? Inyo ka manolongan den lo mamasak. Ah, tu beko sudah mamasak, den agiah nyo samba nyo sasaik. Ah, sudah tu nyo manolongan den lo manggaleh sayua. Damam kayaknyo, Nek. Jadi samba yang patang tu Rika yang manolongan? Nyo mamasak gai mah, tu den agiah nyo sasaik. Sudah tu, nyo pai lo ka tampek One baliak, untuak nak magiah makan se doh. Lai kau agiah makan Mona? Lai, Nek. Mona pai lu yo, Nek. Ayo, elok-elok. Sakik amak kau, Ka? Ya Allah. Iyo, den tahu, Ka. Den tahu dari Mona. Makan untuak amak ko. Rika yang masak tampek One tadi. Pagi tadi tu Rika yang malatak pitih untuak Uni. Lah awak agiah amak makan lai. Mak, makan lai, Mak. Lah, Ka, pai tampek gaek wak lai, Ka. Ado paralu apo kau kamari? Amak sakik, Gek. Ado ubeknyo, Gek? Sakik apo amak kau? Damam bantuaknyo, Gek. Damam? Iyo, Gek. Oh, jadi, tunggu sabanta yo. Iyo, Gek. Iko ado bungo jo kunyik, beko kau agiahan ka amak kau, inyo tahu tu nyo. Iyo, Gek. Ko, Gek. Itu pitih Uni sisipan mah, Ka. Indak usahlah. Kau ambiak se ko untuak pitih balanjo kau yo. Makasih, Gek. Yo, kirim salam ka amak kau. Jan lupo sampaikan salam gaek ka amak, nak. Iyo, Gek. Mak, Mak, jagolah, Mak. Iko Mona, Mak, Mak. Mak, Mak. Siapo mak kau, Mona? Ndak tahu doh. tangisi jo. Bialah amak kalian tu lai, ikhlaskanlah pai. Alah, Mak, dangalah kecek aku. Biakanlah baliau lai. Ikhlaskan. Jan manangih juo. Nih, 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 bolah anak-anak ku, bolah kano ni, biar anak ni. Tagaklah, nak, tagaklah, nak. Indak jadi den manikah jo amak lo. Amak, lapeh den. Alah, alah, weh, alah. Amak. Alah. Alah. Bawa, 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 bawa jo dulu, urang masakik mangapo yo, bawa, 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 bawa. Ayo nak nyangko den dunsanak. Dulu sajo sanak. Yo, mun itu mah sabar dulu. Namo urang iduik, yo, ado yang ka mati. Yo, sabar juo, weh. Iyo, kapanuah kapa tu. Sudah balayia. Ikhlas sajo. Ikhlas sajo. Yo, lah caliak-caliak kamanakan den yo. Sanak den, si Rika jo si Mona. Rika, basuah sayua tu ha. Bialah Mona se yo, Nek. Bia Uni se yo, Kak. Mona, rajin-rajin sekolah yo. Ah, buliah jadi anak yang sukses bisuak ko. Bangga lo One mangecekan ka urang-urang. Ah, itu cucu One mah, gitu. Iyo, Ne. Mona. Iyo, Ne. Ah, jago Rika yo. Ah, jago emosinyo. Ha, iko nan ka manolongan Mona bisuak ko. Ha, Rika ciek. Dangan Uni yo. Ha, turuikan apo kecek Uni tu, dih. Ha, jan mada-mada juo lai, nak. Sayang One ko mah.